Vareli khorumkhavai rāzangkahai saikorali Khristawui mingli salam sāluishitdalei. Aja ithum Khristana ringkhalui zimiksho hili sokhami samphanglaga, Varewui tui nganākakhui atam ngasākhavai ithum Proholi khamachon posa. Leikashina pemting kahai Avā Varivara, narao ithumli nana kaphā atam khamiwui vang ningshiya. Nali khorumkhavai kala nawui tui nganākhavai atam khami, kala akhana akhali katommi khangarok, khāngkhuimi khangarok atam khamiwui vang nali ningshila mararmana. Proho, pung atam hitharan ithumna apong kachungkhawui eina nali khorumdalei kho. Ithumwui wuklung hi nawuili khuirālaga, Jishuwui pheisingli khuirālaga surrender sādalei. Mumbaili kapamranu, ramli kapamranu, cityli katei kateili kapamranu, rāzangkahai ithum katongana Proho, ithumwui mirin hi nawui pheisingli haidalei. Kala ithumwui mirin khamimang maningla, ithumwui khalei sinā lupā lanna khuishoklaga, Proholi sheba kasā, kala nali otram khangathui vangda khuirāda khalei mi kachivalila nawui sokhami tāshungmilu. Church nana ringngasakda khalei, church nana sākami mamanda khalei vangna ningshiya. Aruila ithum nawui tui nganāra, mi kachivali phap katā sangmilu. Narao iwui morchai malei nana wuklung tharmathengmida, darkar kasā tuiyārbingli matuishok ngasakmilu. Jishu mingli kapona. Amen. Let's make a deal kaji hi aja ithum hiwui tuikuili teokha matuingai. Varivarana lumashanmida awui yur sākālaga, thāda Israel da haikasā hi kayākha ringphākhala. Ina phaninglaga, khiwui vang eina khala matheimana, kha Varivarana haokaphokli Adam eina Eve li semkhuilaga, first family testimony mathālāk eina maintain masārarmana. Maramva, Cain and Abel hithāda ngamu ngaroklaga Abel li Cain na sāthatkahai hi okathuili Varivarana semkhamiya preigaharni kala shimkhur family chiwui first testimony hi violence eina haophok chi. Kala Varivarana atam shunannakhawui thili, kasāngkhawui thili, Abrahamli hokhuilaga Abrahamwui shimkhur hithāda sākakāwui lungli, thāda family wui testimony mamathāmana. Abrahamna pharākakhui Isaacwui mirinli Varivarana lumashanmida ali Rebecca awui apreiva sākhavai hithāda mi. Ana zingkum 40 kakashung atam tharan shimpan da hānga. Kha Rebecca hila nao kashumva sāhaida, nao maleila kasāng kharā china Isaacna Varivarali seihā sālaga, Varivara, nana miphalunglu da kapo atam tharan, awui zingkum 60 kaja shimpan kahaiwui thili, after 20 years of marriage, Varivarana Rebeccawui naopum sholaga nao khani sangmida hāng. Mapharāranglakha eina thuilaga, avawui naopumli rai sāi kaji ithumna kapā samphang. Kala hithāda Varivarana ngashit kahai, mapharāranglakha ngashit kahai khikhala jiakha, nawui naopumli mi khani zangda lei. Khani hi, hina yur khaniwui akui sāra, Varivarana. Kala khani chiwui ngachaili nganuikhameipa hi, nganuikhameipa shokkhanao chili, ama shokkharepa hina sheba sāra kho, rao sāra kho kaji hi haida lei. Hina hāngda khaleipa va, mikumona kaphā kasāwui vang, mikumona khamashungwui vang Varivarana ithumli kapangkakhui maningmana. Ithumna, chieina, Varivarana ithumli kapangkakhui hi ngatei ngateida, awui divine choice na kapangkhui kaji hi ithum mamalaipaimana. Arui ithumna yangki kaji Jacob eina Esauwui maramli ithumna yangngarumki kajina. Hithāda sāda, haokaphokli race to run. Jacobna awui mirinli tamkasāngkhamei yāmngathuma. Kha kathākhala jiakha awui mirin yāmngathumda khaleili awui background hina kayākha influence sākhala kaji theingai. Ava avāna naongarābingli nao khuilaga, pharākhuilaga, mathang mathang nganaokakā hiwui alung hili, hina naongarāwuili kachungkha influence sāi kaji hi. Ithumna khayang atam tharan Genesis chapter 25 verse 8 li kapā atam tharan, "Now Isaac loved Esau because he had a taste for game, but Rebekah loved Jacob," chi. Ara kathākhala jiakha, ani preigaharna hiwui alungli ngakai ngayālaga, hina iwui nao, hina awui nao da ngateilaga aniwui ning mangaraila, preigaharna ngacham thammeina mazat ngarumlaga, preigaharna chi rimeikapta ngakai ngayāngkahai atam tharan, kateibing chi kathāda rānikhala kaji ithumna machukra. Maramva hili Isaac kaji hi kachikathā mikhala jiakha, shitkasangwui alungli kashunglāk kahai mi akha te. Godly family kaji chi hilāk te. Maramva kathā jiakha, ashāvā Abrahamwui shitkasang chi ana mik eina thuitheikhui kajina. Nao akhamang saklāk eina samkaphang Isaac hili avāvana nao kha eina sāthat haora da khangkālaga, Varivarana ali maningla yaonao akha ngaranmilaga phuphayālaga, chi Isaac awui mikli, awui mik eina theikhui, awui ningli shaptit kahaiya Varivarawui nao, Varivarawui rao akhalāk te. Kha ana shimpamlaga awui nao leikahai atam tharan, ana Esauli shokkhare pa china leishimeiya. Kala apreiva Rebekahna Jacob akatoli leishimeiya kaji hi ithumna pā samphanga. Aja ithumbingna shimkhur hili ava avā hina ngakai ngayāda pamthuikahai atam tharan, chiwui zakkashi chi kayākha naongarābingwui mirinli impact leikhala kaji hi mamalaipaimana. Ava avābingna partiality leilaga khalei hi naongarābing, thāda hiya iwui, hina awui, kha maningakha chi naongarābingwui ngachaili ana phāmei, ana chongmei da ithumna haikhami atam tharan, naongarābingwui ningli china sentimentally hurt kasā, kala athumli inferiority complex leikahai kachungkha lei. Ina high school friend ngalānao akha lei. Sotnao akha. A hi nganuilakhawui eina ashāvāna ali ngalānao sāhaida, nava shimkhur mi maningmana. Nava ishiwui shimkhur mi maningmana. Khiwuivang eina lākla matheimana, kathālala family wui shim, family wui member count ngasā atam tharan na mazangla mayai. Maybe after some time, phutuihaida mi kateiwui shimkhurli zanghaora chiwuivang kathālākla matheithura. Kha ava avāna naongalāva hili discriminate sālaga kasā atam tharan, naongalāva china khananglāk eina chaplaga, ishāvā, thākha iwui ava avā khipākhala thanvālu. Ishāva ishāvāna pamhaora da, awui shim ana pharākakhui ava avāwui shimnali pamlaga, thāda ning nganungkung lumtur eina mapamla struggle kasā mirin samphangai kaji hi ina awui khararchan nganālaga khananglāk. Aja shimkhurwui ngachaili kaikhana rarkhamei, amei rarmeithui kajipa hili thāda katonga chi awui sāmilaga khangateibingli mathāda mayangsangmi kaji. Maningakha kaikhana anaopa Esauli mathāmeida yangmilaga, khangateibingli thāda teokha neglect sākahai hi naongarābingwui ningli hi kachungkha insecure kasā hi leilaga china athumwui foundation li sāchi kajina. Chiwuivang eina ngalānao sālapai, mayarnao sālapai, ithumna kayākha sakta athumli ngaraichāda nganaolikhala kaji hi ava avā katongawui wuklungli hi saklāk eina machukngai kajina. Kachikathā kaikhali lummeida nganaokahai atam tharan, naongarāwui ningli athum inferiority complex leilaga, china naoda chuilāk eina kāki kajili hakkhanao tarākha lei. Ishi naomayarana thangkha unglaga, "Papa, na ili leishimei ka, acharuli leishimei khala?" da unghān chieina ina, "Hei, kathāda raichāsāra?" "Ai, akha leilākda leira." "Kathāhaokhala thāda akha hānglu." Athum Sunday school li hiwui Esau eina Jacob wui khararchan chi pākhuilaga avana akatoli leishimeiya, avāvana ameili leishimeiya kajiwui khararchan hi pākhuilaga ili unghān chi. Thāda naongarāwuili khipāna kathāda leishimeili kaji ava avāwui ning hi yanglaga ya, hina athumli alungli manipulate kasāla lei. Kala ning chotkhuilaga mirin okthuida khalei, sipsālāk eina okthuida khalei kayākha lei. Chiwui vang eina shimkhurli ava avā Varivarali thei jihaoda khikha mathāsāmalapai da phaninga kha, hili Isaac eina Rebecca hi Varivarali theilāk kahai shimkhur kho. Kha thālala aniwui shimkhurli hi rākashok atam tharan family chili hapkakhano kachungkha lei kajina. Ara kathāda kachiwui sākazā chi, ava eina avā ngapak kahai atam tharan, ava eina avā preikahaniwui property chi, naokhararna iwui, khanganuina nawui da ngayar kahai kathek kahai atam tharan, naongarābingwui ningla chi rāzanglaga athumli ngayar kakhai lei kajina wo. Chieina kathāda kha Esau eina Jacobwui alungli ani mainaonina jisālala khangarum maleila, ngakai ngayālaga hina iwui, hina awui kaji hi, hiwui khikha hi leilāk eina leisāmi wo. Chieina ithumna verse 34, 25 with 34 kapā atam tharan, "And Jacob gave Esau bread and stew of lentils. Then he ate and drank, arose and went his way. Thus Esau despised his birthright." Kathākhala da kha, thangkhava ashamei hi sākharengna sāi kachotna da hankhung atam tharan, agatona shaiphālāk eina hāngkasā chi theilaga, ya, ithāhaira igato, teokha milu jida. Ashameina pharā khangarumlāka, mishairanna, khalem eina mishairanna, sheba sāmiranna. Kha khiwui vang eina ani mainaoni manglaga chili, hi iwui awui da leilaga, nawui birthright ili milu thākha, chi maningakha ina nali mamimara da khongkhai kachi, ashameili awui birthright na ngatsi khavai kayākha zakkashiwui ning hi rāzanghao khala atam tharan, hi naongarāwui vang mang eina kharā mang maningma kho, kha ava avāwui ning ngayar kakhai, ngakai kakhai, partiality khalei china naongarālila hi sāchi kaji hi ithum mamalaipaima. Hithāda sāda ava avāwui relationship kaikahai atam tharan naongarāwui relationship chi kailaga, ani khanila chinao aninala mamashitla, mamayangarokla pamma, kala Esauwui birthright chi agatona ngapaithuihaowa kaji hi ithumna kapā samphang. Ara kathāda kha, parental deceptive influence. Ava avāwui acham aram hi naongarāli kachungkha tāsi kaji hi ithum mamalaipaimana. Thangkha naomayara akha hina ashāvāli hāngi chi, "Ishāvā, achiva na sāpaiakha iwui school li marāpaira khala, small meeting, meeting kateonao akha lei, marāzangpaira khala," da ngahāna chi. Chieina ashāvāna, "Ta nawui meeting chi kayākha kateo meeting da?" da hāng chieina, "Ai, teolāk kahai meeting na. Na, i kala principal, ishi kathumwui meeting na." Ara khiwui vang khala da kha, anaomayara hina khayon sākahai vang principal na explanation call hot. Chieina ashāvāna, "Ta kathālāk kahai khala?" da, ara principal li samkaphang eina, principal li vang ngahān, "Kathāhaokhala?" da ngahān kaja, principal na, "Nashi naomayara hi ngasotnaowui pencil, pen, kala eraser hi kathā makhaning hili, chiwui vang eina hi malikhavai kha hānglu da hāngna." Hāng atam tharan, ashāvāna khi hāngla kha, "Ta kathāda inaona chi kathā chi lihaokhala? Ana darkar leiakha ina khalem eina iwui office eina khuiungpaida la." Ashāvāna hāngda khalei pava darkar leiakha ana office eina liunga jina. Ava avāna li chitheihaira kha naongarābingna liki kaji hila paina kahaida la. Chiwui vang eina ava avābing hina shimli kathāda sāli kaji katonga hi naongarābingna yanglaga, ithumwui camera eina namkakhui thāda namkhuida lei kaji mamalaipaimana. Ithumna Abrahamwui, Isaacwui khararchan kapā atam tharan, Abrahamnala apreiva Sarai hi asak mathāna haida, "Hipa hi ipreivana da mahānglengla, icharvana da hāngkahai." Kala arui hilila ithumna Genesis 26 wui 6 to 11 kapā atam tharan, Isaacna apreiva hi mathāhaida, Abimelechwui mangāli, "Ipreivana da mahānglengla, kacharang paithuihaipaishina maningakha, apreiva chili ningchānghaida ali sāthathaipaishina," kajiwui vang eina, ana hi icharvana da hāngreklaga vāpammi jikho. Chiwui vang eina Varivarali makatheiya Abimelech china Varivarali theilāk haiya, Varivarawui yur sākāki kajiwui patriarch Isaac hili hāngmachinna da hānga. Ithumna 26 to 11 kapā atamli, khiwui vang eina nana hithāda kapikhao kaji hi. Verse 10 li, "And Abimelech said, 'What is this thou hast done unto us? One of the people might lightly have lain with thy wife, and thou shouldest have brought guiltiness upon us.'" Nana kapikda kahāngwui vang eina iwui yur ithumli thāda zakkashi shongran rāpaite, matheimada sāhaosi kaja. Kha, na hithāda masāranmana kaji hi, Varivarāwui raoli, Varivarāli makatheiya awunga akhana hithāda rebuke sāi kaji ithumna samphang. Ithum ava avābing hina naongarābingli kapik kachithei hi, kapik kachithei hi, thāda shimli casual sālāk eina kapiklaga ithumna khikha mangacheela kasā hi, naongarābing naodala kapikki kaji hi khangachee malei kajina wo. Chiwui vang eina avāva ngarā ithum ning ngasharphungra kho kaji hi, hili saklāk eina ithumna pākhuida lei. Akhana kathāda Rebecca hina ara agato Esauli, agato Jacobli leishimihaida, amei Esauwui birthright ngapai kakhui mang maningla kha, avāva Isaac hi thihaora kaji atamli ara ana awui sokhami chi agatowui vang sāngasakngaihaida ana scheme semrumai kaji ithumna kapā samphanga wo. Hili 27 wui 6 to 29 kapā atam tharan khararchanli hili maisāeina samphangda lei. Kathā jiakha, cho, Jacob ara nashāvāna thihaoki jihaoda, nashāmeili sā khareng vālu, laga ili hāngmilu, laga ina nali iwui sokhami chi mihaora jihai. Kathākhana hi ngapaikhui phalungra kaji hi avana yang eina sem kajina wo. Da anaomayarana khi hāngda kha Jacobna verse 11 and 12 li, Jacob said to Rebekah his mother, "But my brother Esau is a hairy man, and I am a man with smooth skin. What if my father touches me? I would appear to be tricking him and would bring down a curse on myself rather than a blessing." Laga verse 13 li, "But his mother said to him, 'Your curse be on me, my son. Only obey my voice and go get them for me.'" Ithumli Varivarāwui tuina latlui latluida hānga kajiya, Varivarāli makatheiyabingwui counsel, Varivarāli makatheiyabingwui machin khami manganālu, makhuialu kaji ithumli hāngsino. Kha ara hili Varivarāli katheiya shimkhur, kala Varivarāli katheiya ava avā china hikathā acham aram tamchithei kahai atam tharan naongarābing chi kali vāhaora khala kaji. Naongarābingwui mirin hi, hi ava avā hina kachungkha sāmakhaimi kahai, kala sāmashungmiki kaji mahutli athumna khangui apongli tamchithei kahai kachungkha lei. Ava avā ithum ning ngasharra kala ning ngatei phalungra kho. Kateowa maram ngasāda pai, athumwui pencil khariwui eina, athumwui eraser khariwui eina, naoda miwui birthright khangapai, miwui shimlui khangapai hi mangacheeluida, mathang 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 kāda. From a small thing to the biggest thing. Chiwui vang eina hi ithum ning ngashar phalungra kho. Ara, chikathā maram, likhui kahai china maram sālaga, kathālaga, Jacobwui mirin hi yamkazata mi ngasā. A hi zingkum magada akha kathā hi, thāda yamzatda kha shimwui eina zatthui kahai. Shimwui eina mang ne. He was running from anyone, everyone kajina. 27 wui 43 kapā atam tharan, "Now, therefore, my son, obey my voice and arise, flee to Haran, to my brother Laban." Ara kaphā ot akha sāmi kahai tākam eina ana ameivawui khi kaji ngapai thungasak haira, laga yamlu, ara na yamlu, maramva ashāmei hi malung vāthaira kaji haida yamlu. Avana nao chili leishilāk sālala, ara upai maleimada mangayur pampaimada zatthui kahai, mangasopamlui kaji. Khayāma mi ngasāthuihaowa kajina. Da ara hili Jacobna yamda khalei hi khipāwui eina yamlāk kaji khala da khayang atam tharan, number one, he was running from God. Varivarāwui eina yam kajina a hi. Maramva athang ana theida, sākida khalei khayon otna, khangui otna hi Varivarāwui mangāli khangui otlāka kaji a thei. Kala ara nguikahai atam tharanla ala chiwui khangashei chi guiltiness lei kajina. Da ara ana yamzatda thāda awui location thāda khangacheimei. Location khangachei chili khi zanglaga chili ara Varivarāli, Varivarā i nguihaira da hamzanglaga ning ngateikakhuipa chi malei kaji. Yanglu, Varivarāna kachangkhat sakkak eina yur akha semkaki kajiwui avāva ngasāra kho. Shang 12wui avāva chi Jacob hina ngasālākki de. Kachina haophok awui testimony hi, khali kashina haophok, ngapai kakhui ngapon kakhuina haophoklaga, ara china Varivarāwui presence na yamlaga, Varivarā khalei apam, Varivarāwui family wui eina yamlaga, Varivarā makhalei apamli yamhaoki kajina hipa hi. Kakhaneli kathālaga, he was running from Esau. Ma, ara asham eina sāthathaora jihaoda awui only brother, awui sibling, akhamang chi ani pharākhangarumma ali leishilāk eina ngiurpamki kaji. Chipawui eina yamthuikahaina wa hi. Nguikahai atam tharan Varivarāwui presence wui eina yamhaira kaji mamalailu. Kala chiwui thili kathālaga ithumwui leikashiya khamashitabingwui eina na ngasotnao akha shimānhaira kajina. Ngasotnao akha shimānhailaga na yangkashiwui kashi mataisangna de. Maramva, ara asham eina ali sāthathaora da ngahomda khalei hi, awui vang yangkashi ngasākahai de hiwui atam hitharan. Chieina ana yamda khalei hi, Varivarāwui eina kala asham eina awui shimkhur eina yamda khalei. Kakathumli kathālaga, he was running from himself. Kathālaga, awui conscience chi, guiltiness chi rāzanglaga thāda ali nguihaira kajiwui kakhanang kachot chili. Anywhere, ana kavā apam kachivali chiwui ning conscience pa chi leihaoda, nguihaira, nguihaira guilt china ali ngashei ngasakchon jina wo. Nguikahai atam tharan, matharkhuiranglaga, mamashungkhuiranglaga eina tangda awui conscience na nguihaira da theihaoda, china ali ngahomshon kala ali condemn sāi. Mi kateina nguihaira da mahānglala, a khalattana nguihaira kaji, kala yamhaora nawui eina. Morei sākahai atam tharan, Varivarāwui eina yāmei, kala nana morei sāda khalei mipā chili, kala na khalattawui eina na hi khayāma mina kaji hi, ithum atam kachida phaningkhavai sāra. Okay. He tried to bury his conscience with wealth. Awui lan ana ngaramkakhui katonga china thāda leihailaga phaora, ningkhānlo kaji awui ningli phaning kajina. Kha kathālaga chi mamayāsino. Aja ithumwui ngachaili Jacob kathā khayāma mi kachungkha leida leiwo. Jacob kathā khayāma mi kachungkha lei aja ithumwui ngachaili. Aruiruila nganāda khalei ithumwui ngachaili, kachikathā mi kaikhava, Varivarāwui eina yāmda, kala shimkhur, immediate family wui eina, kala ngasotnaoli nguihaida yonhaida, Varivarāwui presence eina yāmda khalei, na khalatta yāmda khalei mi ngasākha, leikashi ngarābing, Varivarāna ithumli hoda lei kho. Encountered with God. Ara chithāda yāmlaga atam kasāngkhawui vang ana Labanwui ngalemli vāpamlaga, zingkum shini hina, kachangkhatva Rachelli khuimira, nana zingkum shini sākha nali Rachel mira da hāngni. Kha thālala, ara Rachelli mamila Leahli mi, ana kapik kahai chi awui tunglila ungda te. Another 7 years ana otram ngathalaga, Leahli, Leah eina Rachel samphang. Chiwui thili another 7 years otram ngathalaga, ana atam chili awui shakei ngarankhuilaga, 21 years chi ashāwoli thāda otram ngathalaga pam. Chān kayām kazatwui alungli ana awui lan, shakei lan kachungkha mataisangkhui. Kha thālala, awui ningli chingri kahai, tharkakhui mashungkakhui maleimana. Kala, Varivarāwui eina yāmkazat, ashāmeiwui eina yāmkazat mirin chili ringkaphā chingri kahai maleilākmana kaji hi mamalaipai. Chiwui vang eina ara, chithāda pamchingkapai maningmada, Varivarāna ali hokharā akhon hi ana shā. Chieina ana Varivarāli encounter kasāwui khararchan ithum akha shi yangra. Kathālaga, jo, na ara hanunglu, kaji hi Varivarāna rākaho te. Khiwui apong eina rāhokhala jiakha, Varivarāna situation hi khuirā kajina ithumwui mirin hili. Laga, ara Varivarāli phākhavai, kala mashungkhuikhavai da ithumli kasak kachot hi pheikari khuirā kho. I don't know, kha arui ithumwui coronavirus COVID-19 hina maram sāda Tangkhulnao, kala North East mi kachungkhala ramli ungthuihaira. Varivarāwui khangarān thāda leisālapai. Ithum hili kachungkha yar zatthuikahai, shimvak ungkaphā khamei akha leira kajiwui khangarān eina khuikhaungla khipāna thei. Ya, thāda maram masaklāk kahai situation kharā atam tharan, Varivarāna ithumli kathāda sāsi kaji hi, Varivarāli ngahānlaga ithum machuk second thought khalei atam tharan. Kha hili, ara ithumna 31 wui 1 and 2 kapā atam tharan, "Now Jacob heard the words of Laban's son, saying, 'Jacob has taken away all that was our father's, and from what was our father's he has acquired all this wealth.' And Jacob saw the countenance of Laban, and indeed it was not favorable toward him as before." Here. Ara Jacobna samphang kahai, awui ngarankhui kahai hi yanglaga, Labanwui naomayara ngarā, awui ama khangarābingna yuishi haowa de. Laga ara, ana khuithuiser haira kaji pa hi phaninglaga ara ali yuikashi yangkashi kala ashao eina tangda ali mathāda mangahānngai kaji atam rākahaina. Oh, situation hi akha leihaira. Thākha kathāhaosi to kaji, awui kapam kharing kharakda chotkahai eina Varivarāli yangkaka, Varivarāli seihā sālaga Varivarāli khangakao atam tharan, Varivarāna ali ngahānkakāwui khararchan. Ithumna hili verse 3 li khi hānglaga, "Then the Lord said to Jacob, 'Go back to the land of your fathers and to your relatives, and I will be with you.'" Unglu, ara nashāvāwui, nashāvā ngarāwui apamli unglu, kala nawui athei asābingli unglu kaji, khipāwuili unglu kaji, Esau-li unglu. Mashungkhuilu, nana nguikahai chi, nguihaira, yonhaira kaji hi mashungkhuilu kaji. Chi khiwui vang to, apam chili khaleilaga Jacobna thāda Esauli manunglala mamayāmala. Khangateili vāhaona apam chili khaleilaga, atam chili lamhāng kachung leida khaleina da. Kha, thālala Varivarāna unglu. Ithum okathuili kapikahai lairik katonga ngachaili Bible hi one of the best selling book na. Chiwui next li Pilgrim's Progress. Varivarāli katheiya mi akhana, kharam kazata akhana, ana awui shongfa chi zatda leilaga, nguikahai atam tharan, yonkahai atam tharan, mashungkhui mamānlaga kharingwui khararchan, Pilgrim's Progress. Hi kakapiya, John Bunyan na kathāda hānglaga, nguikahai, nana pheikar chi nguihairakha, na chili hanunglaga china unghaophok phungra chi. Shortcut eina mavāthuihaipaimana kho. Nana, nashāmeili, nawui relative li, nawui shimkhurli nguihairakha unglu, laga china unghaophokkhuilu kaji hi. Ara Varivarāna Jacobli rāhokhuilaga ashāmeiwuili chihungkhavai ngarānda khalei de. Kathālaga, ara Jacobnala chi chukmajalaga, as mayang, i nguihaira kaji hi, ara awui mirinli ngacheikhavai hotna. I mirin ngacheihaora da khamachuk hina ithum katongawui haokaphoklāk kaji mamalaipai. Maningakha ya, ithumna sākahai hi, thāda latlui, latluida sālui, sālui try sālala, result the same thing, you will get it. But you have to change. A changed life is important. Nana sārāda zatrāda khalei chiwui eina khangachei, ina ara iwui thangkhamei eina, iwui ningchuk eina sārāshunghaira kha ara Varivarāwui ningchuk khi khi lei, Varivarāna khi sāngasakngai kaji hi, hi chukkhamaja hina ithumwui starting point na kaji hi ithum katonga mamalaipai. Suikhangaruinao ithumna prodigal son na kathāda kathangkha ana machukkhuilaga Luke 15 wui 28 li, "I will arise and go." Khikhi kharuno, thāda khikhi kharuno, ina ngakarthuilaga ungra ishāvāwuili. Te, ina ngakarthuilaga ishāvāwuili ungra. Aja ithum avāva chungkhana, naongarābingna kahāng manganāla zatthuihairakha lala, ai, ni nali asak matheiluimana aja ina thuilaga zatlu, unglala, na inao maningmana da kaharlaga, chakshilāk eina sākhami tarākha lei. Kha hili prodigal son wui avāva chiya, anaomayarana shimlui ngapaikhuilaga zatthuilaga, zatthang honwui akhamawui eina katharan hanungnikhala da ngarai de. Varivarāna ngaraida khalei hi. Ithum aja kachikathā nguikahai ameina akatona, kala chinaongarāna nguihaira da unglala mapheomi khangai hi ngavai de. Kha Hili Varivarana kapikahai prodigal son wui avāva chi leishilāk eina ngarailaga, khaung atam tharan mathālāk eina sāmi ko. Kachi naophoklaga realization and change of life, change of course kaji hi ithum katonga darkar sāda kha, hiwui alung hili Chipeena ithumli hapkhanolaga disturb sāda khalei khi laga, kathālaga, hai, na unga kha nali kathā marao thāda, ithumli ya, thāda, kathālākni khala khi rāshoknākni khala chiwui ningkhamong khangachee ithumli sanglaga, masāngasakte. Ina ning ngateihai kha mi katongana theilaga i hi vaishina haoki jihaite. Ina unghai kha mamayā mateithā haoki jihaite kajiwui ning phaning chili sangmilaga Chipeena ithumli hapkhanochingda khaleine wo. Chieina hili alang ngacheene wo. A hi Esau-na khi sāni khala chiwui khangachee leilaga, Esau-na mapheomimara. Ara chieina, Esau-na khi sāni khala, kala kathāda rāshokni khala chiwui khangachee hi lei kajine. Kha, Varivaranava kathālaga, Varivaranava pheomikida ngaraida khalei tākam eina, Esau-na ngarai kaji mamalaipaimana. Satan doesn't want peace and love among people nor between us and God. Chipee hina ya, ithum chinaongarāwui shimkhurwui alungli, athei asāwui ngasotnaowui alungli, tacham taram eina kapam mi maningchāngmada ya, thāda sākhai khavai, thāda, hikathā scheme hi ana semde. Kai ngayāng khavai kaji hi. Kala Varivarali ithum mangazekla, Varivarali nganaida mapamla ithum khalattawui ningkachāngli leikhavai kala lāchāda Varivarawui eina relationship maleila, lāchāda leikhavai kaji hi, Chipeena ithumli hotnāshon kajine wo. Hi ithum mamalaipaimana. Kha Genesis 31 wui 17 eina 18 ithumna kapā atam tharan, So Jacob immediately put his children and his wives on the camels. He took away all the livestock he had acquired in Padan Aram and all his movable property that he had accumulated. Then he set out toward the land of Canaan to return to his father Isaac kaji hi Genesis 31 wui 17 and 18 li kapā atam tharan, ara awui naongarā, awui apreiva ngarā, awui sukailan katonga chi phungkhuilaga ana zatphokhaowa de. Nana zatra da decision khuihaira kha, zatki kaji. Akhama, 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 delay sākha, chili Varivarawui ningkachāng maleimakho. Jacob wrestled with an angel. Ara kathāda kha, ana pheikar khuihaira kathālala, pheikar kakhui chiwui alungli Varivarawui akhon shāhaira, pheikar khuihaira, kala ara Varivarali kasā. Kazingraona, angel of God, rāngatuk kaite, rākhangatuk atam tharan, ili chihohaolu, kazing thanghaira, i ara zatluke atamli ana mamayāla, ana vamshamtitlaga, machihomara, nana ili khangachei mirin, kala iwui mirin hi, nana mamashungmiranglakha ina nali machihomara, masomiranglakha machihomara. Ithumna 32 wui 26 kapā atam tharan, "I will not let you go unless you bless me." Atam chiliya blessing, avāvawui eina kapo, kazingraowui eina kapo kaji zatlāksai. Aruihon ithum thāda avāva eina blessing kakhui chiakha practice masāmana. Thāda seihā sāmiva lei kathālala, kuitungli pāngparlaga, na hi, hi, hi da sokhami hi ithum chiakha mazatmana. Atam chiliva hi saklāk eina khuisā. Chiwui vang eina, somirangakha nali machihomara kaji hi, Jacob va hi singtit kajite awuili. Ana kazingraoli wrestle kasā, Varivarali machihola leida khalei. Kala transformation hina kathāda kha, Varivarana ara awui true identity chi hili theingai yo. Maram khiwui vang da kha, okay, God demanded his true identity, then God blessed Jacob with a new name, new life, and entire nation. Varivarana awui yur sākāki kaji hiya, kachangkhatta, ya, ning ngateilaga tharzari kahai mi akhali sākāngai jin. Jacobna Esau eina birthright ngapai kakhui mangnala avāva thihaoki kajiwui pet li vālaga, Sokhami vākapo hi khiwui vang eina po, kathāda po jiakha, i hi isona da, na khipāda, i isona, as nawui akhon hiya Jacobli ngaruiya sai, no, no, i isolāka. Ei, da Varivarana somikahai da. Sorry. Arui Isaacna somikahai da. Mikumonava matheimada ei da mayāsālapai, kha Varivaranava mamayāna. Varivarana chieina, na khipāda, hānglu, na, da hānglaga, ali, namphu eina awui aming kachangkhat reality chi reveal sāngasaka, i Jacobna. In one sense, awui ming hi deceiver, kakapi kakhayang, kapon kakhuiya mina a hi. Kala kashong hāngakha, athang ana Esauwui aming eina, mi kateiwui ming eina, identity eina, ana sokhami ngapaikhui kahai chi, chithāda masāngasakmi. Varivarana hāngda khalei pa hiva ya, ithum hi kaphāva maninglaga phā khaninglāk eina atungli powder teikhuilaga rālaga, ithum kaphā thāda rākasā hi, Varivaranava chikathā chi mamayālākmana. Nawuili, amaili tak leila, tak leilaga rālu. Nawuili khamakhao leila, na suingarui sāla, suingaruida rālu. Na kapikhaila, kapikhaida rālu. Nana tongzāda ngaponkhuila, ngaponkhuihaira, iya khali kashunida rālu. Varivarana hāngda khalei pava. Chithākha nawui eina ina, nawui nguikahai ina, Jishu asheena furomilaga nali kathar mirin sākāmiki kajina. Kha cover up sālaga, cover up sālaga kharing hi Varivarava mamayāla. Chiwui vang eina hili, ana hili ngahānda khalei, na khipāda, hānglu, nawui reality, nawui identity, true identity hānglu. Tamli, ana, ya, iya Jacobna tamli. Okay, aja eina thuilaga nawui aming hi ngacheihaora kho chi, 32 wui 27 eina 28 li ithumna kapā samphang. And he said unto him, "What is thy name?" And he said, "Jacob." God said, and he said, "Thy name shall be called no more Jacob, but Israel. For as a prince hast thou power with God and with men, and hast prevailed." Ara hili, Varivarawui raimi, Israel da ngacheimi kahai hi, hina awui identity la ara Varivarawui kapangkhui kahaiya raimi ngasālaga, ana yur sākahaoki kaji. Kala athangwui kachangkhatwui ana sākakhaning, sākharek chi, ara maningluila kachangkhatwui reality chi Varivarana face sākhangasakna. Nali Varivarana sākāmiki kaji hi, nawui kachangkhatwui reality chili Varivarana sākāmiki kaji hi ithum mamalaimana. Leikashi ngarābing, ithumna chungkhamei cover up sālaga, ithumwui kaphā hi mibingli hānglaga hina sākhavai sāakha, Varivarawuili achi chiwui room kā maleimana kaji mamalaipai. Ara Varivarali mashungkhuihaira, encounter sāhaira, mathangli kathālaga reunion with brother. Ashamei, Varivara china khamataina kha ara mikumowui mikta eina yangakha Jacobna ngacheeda khalei hi, Varivarali khangacheeli Esauli ngacheemeida leida. Varivarava pheomipai, Esauva a hi ngacheeda leida. Kha Jacobna hili humble kasā kathālaga, he also commanded them, saying, "Thus you shall say to my lord Esau, Thus says your servant Jacob, I have sojourned with Laban and stayed until now." Genesis 32 wui 4 li khi hānglaga, athangva ana awui birthright ngapaithuihaira, amei khararna thāthālala, na ara ili amei kharar hoholo, nawui china ngapaithuihaira jihaira. Laga ashāvā thihaora da petli laga Esauna samphangranda ana ngapaithuihaira, na ili khorumki, na iwui rao sākina jihaira. Kha ara hiliva ana kathālaga, "Ya, my lord Esau, kala your servant Jacob, nana iwui khavā kho, master kho, ina nawui rao kho," chi ana humble ungsāna. Kayākha wuklung eina kathuk khala matheimana kha ngacheeda khalei pung atam hili ana unghāngda khalei hi. Thāda ithum reconciliation kharā hi humbleness, submission kasā hi maningakha apong kateiya maleimana wo. Laga ana, "I have oxen and donkeys and flocks and male and female servants, and I have sent to tell my lord that I may find favor in your sight." Verse 5 li, "Favor in your sight." Nawui miktāli ili lumashan khami leiakha, nana lumashanmiakha, nawui mayākhangai leiakha kajipa hi, ana humble sālaga ana ungkahāng tui hi. Hi ithum darkar sāi, ithumna ning ngateira, hāngphatra, ngashunkhuira jiakha, hithāda ithum ya, ithum khalattana sākahai morei khayon hi justify sālaga, iwui khayon hi thālala hithā chiwui vangna, hithā chiwui vangna da ithumna justify sālaga, arrogant sākha, thāda ngasik kakhui, ngashun kakhui apong akhala maleimakho. Kha submission sālaga pheomi khangarok kaji hi ithumwui alungli darkar sānai. Submissiveness and forgiveness hi important sānakho. Chiwui vang eina aja ithum ngashunkhui khavai, ngasikkhui khavai leiakha, ithum justify masālaga, ithum nguitheilāk eina ngui, kala pheomitheilāk eina pheokhami hi ithum tharanna. Jacob offered gifts to Esau. Ara, ana hili kachungkha ashameilila khuiunglaga ithum yao hiyākha, me hiyākha kaji, camel hiyākha kaji khuiunga. Kha hāngda khaleiva kathāda ana rimeikapta ara awui gift, ana ashameili na hithāda ali thāda ringphā khavai gift kachungkha chihong te, chungkha chung te kaya. Hili chihongda khalei awui ningli rimeikapta hi ithumna pātāra hi paipam ning ithum. Kha ana sequence ungda khalei rimeikap awui gift chiwui thili, awui preiva naongarā sālala, awui ana khikha ningchāngmeikap kaji Rachel eina Leah maningla, awui aniwui rao, khikha Rachel eina Leahwui rao khanila ana preiva sāthuikahai. Athumli rida zatngasak, chili Leahli, Rachelli kala ana naomeithuida zat jino. Laga chānjam sāda, kaikha malung vātda sāda thai sālala kharebingli thilaga kateibingli kankhui khavai da. Number B li, he gave his loved ones, but to no avail. Offering chi milala ashameina ringphālāk eina kakhui maningmana. Ai, mayāhaira, offering mihaira machimana. Kala naongarā jiakha, preiva ngarā thanunglala ashamei chi mapenrangda. Kala a khalattala, aya, khi upai lei. Ishameina da sāra da sāra ma upai maleimana da, a khalatta kathi kharing awui mirin ngahamlaga unglala, ashamei chi maringphārangda. Kha ashameina ningkachāngva khikhala jiakha, Esau wanted brotherly love. Kachangkhat tuimeinaoli kasāwui leikashi chi. Ali yonkahaina, ali nguikahaina, awui eina ngaponkhuikahaina. Kha thālala, chithā sālala, chinaoniwui leishi khangarok chi after many years, thāda awui ningli chi long sāno. Chieina Esauna ya, awui ningkachāngva leikashi chi ningchāng, friendship chi ningchāng. Varivarana chithākhamei eina ithumwui eina ningchāngda khalei, ithumwui lan sinā lupā hi maningmana wo. Talent gift hi maningmana wo, Varivarana ningkachāng hi. Kha ithumwui leikashi, ithumwui worship, ithumwui sheba hi Varivarana ningkachāng ko. Leikashi ngarābing, ithumna verse 4 li kapā atam tharan, Genesis 33:4 li. Then Esau ran to meet him and embraced him and fell on his neck and kissed him, and they wept. Leikashiwui, after long time samkaphang chi, leikashiwui chapda khalei chi. Laga Esauna ningchāngda khalei kachangkhat kahāngna da athumwui gift bing maningmana kha, akato shimānkahai pa chi hankhungli ana thāda Varivarali kathei, kala awuili, Varivarali fear of God tarākha maleisālala, awui meinaoniwui leikashi pa chi leihai ya. Chaplaga ana rāngavamkhuilaga restore sāi da hānga. Leikashi ngarābing, ava avāna background foundation mathā masākhami vang eina, naongarāli china kachungkha sāzang ngasaklaga, athumwui mirinli pheikar makarkhui kapaila tarākha. Chiwui kakhanang kachot ning makatun china ya thāda ningli kazat ngasākahaila leilei. Chiwui vang eina Varivarawui eina, ava avāwui eina shimkhurna yamlaga athumwui yamkazata thāda zatda khalei mi kayākha leilei. Ngasotnao kaikhawui eina ot sāngarumbing eina maringphāmatana thāda yamthuikahai, kala Varivarawui mangālila nana yamthuikahai. Kha nawui conscience nava mamayāla guiltiness va leishon kaji. Chikathā Jacob china kathāda reconciliation khuiung kajiya, Varivarali ngareiunglaga, Varivara i mashungkhuingai kaji chi maningakha pangshap leida laga, Varivarali encounter sālaga, mai ngareikhung chi maningakha maleida. Kala nguihaira amei, i yonhaira amui, achon, ngasotnaoda ungkahāng maningakha apong maleida. Aja ithumwui ngachaili, ithumwui ngachaili, kachikathāna Ya, i Varivarāwui eina yāmthuikahai, shimkhurwui eina yāmthuikahai, ngasotnaowui eina yāmthuikahai, i Jacobwui thāda ngasamda khalei, thāda mirinli chingri kahai maleila leidalei, kha i Varivarāwuili ungngai, kala chingri kahai ningchānga kaji zangda leila? Varivarāna nali hoda leida, ili hoda leida. Nawui wuklungli Varivarāna yangzanglaga thei. Chiwui vang eina arui khipāna khamatheimana, khipāna mayangmana kha seihā sāngarumra. Kachikathāna i, kachangkhatta i seihā sākhuingai jiakha nana pamda khalei apamli nganingkā. If you feel like you need to be reconciled with someone or with God, seihā sāra. Chiwui vang eina ya, arui hi ithum kachangkhatta hi mashungkhui khavai sāsa, kala seihā sāsa. Kachikathāna chiwui need chi feel sāda leiakha, nana pamda khalei apamli nganingkālu, ina khonshokta seihā sāmira. Yes. Varivarāli ningshiya. Varivarāli ningshi. Varivarā nana lumashanmida, narao ithumli Jacobwui mirin eina shimkhur hiwui eina ithumli kachungkha tammihai. Kachikathāna, ya, i Jacobwui thāda yāmzatda chothaira. Mashungkhui khavai darkar sādalei, i Varivarāwui eina yāmzatdalei, shimkhurwui eina, ngasotnaowui eina kala i khalattawui conscience eina yāmzatdalei da phaningkhuilaga, mai ngarei ungngaida leiakha, Proho nana lumashanmida, nganingkāda khalei mi kachivali nawui tuina matuimilu. Kateowa ngasālapai, kahak ngasālapai, kha mashung ngakhui chili malāngmana. Varivarā nana lumashanmida, kachangkhatta matuimida, nawui chingri kahai chi wuklungli restore sāmilāklu. Kala reality face sāshap khavai nana pangshap mimilu. Mashung ngakhui, tharkakhui mirin nana kachangkhatta khuirāmilāklu. Ya, aja eina thuilaga i hi kachangkhatta hāngphatkhuira. I hi Varivarāna pokhuira, langmeida avānaoli, shimkhurmibing, ngasotnaobingli ngateikhuilaga i hi tharkhuilākra kajiwui ning chi leilaga, arui pung hi eina thuilaga, ningli chingri kahai, kala Varivarā ningli ringphālāk kahai, mathānlāk kahai restore sāmilāklu da seihā kasāna. Atam hiran kakhanglaga phungrā kahai leisākha, Proho nana lumashanmida pheomilu. Ningshilāka, arui nana hithāda ithumli nawui tui khanganā samphang khangasakwui vang, nana lumashanmida chingri kahai nana sangmilu. Hithāda ithum masamphangranglaga eina tangda mi kachiwui tungli Proho Jishu Khristawui lukhamashan, Avā Varivarāwui leikashi, Manglā Katharawui ngayur khami ngasokhami chi arui eina thuilaga tangda michingranu. Amen.